Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah dari Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah min jami'i awliyaillah wa asbiyaillah, khususan li sahbihi hadhihi salawat sultan Muhammad al-Ghanami al-Suni wa furu'ihi wa man intasaba sanadi ilaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi rahmatillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala bi'adadi fadlillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi khalqillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammadin bi'adadi ma fi ilmillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi kalimatillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi karamillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin di hurufi kalamillah. Allahumma salli ali sayyidina Muhammadin bi'adadi qatril amtar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala li sayyidina Muhammadin bi'adadi waraqil ashjar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi ramlil kifar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadil hububi was-thimar. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi ma azlama alayhi al-layl wa ashraqa alayhi an-nahar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi man shalla alayhi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi man lam yusalli alayhi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammadin bi'adadi anfasil khalaiq. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala
السماوات اللهم صل على سيدنا محمد وعلى لسيدنا محمد بعدد كل شيء بالدنيا والآخرة والصلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته والأئمة الماضين والمشايخ المتقدمين والشهداء والصالحين وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات وأهل الأراضين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن Astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa ala man wa bi salafun salih wa ala man bi syekhuna khususan ila musannif hadzal kitab al-alim al-ulama Mufti Jamaluddin bin Marhum Syekh Muhammad Arsyad bin Abdillah al-Bandari wa usulihi wa furu'ihim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وللمسلمين والمسلمات. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به بجميع علومه في الدارين آمين. Yang kelima daripada syarat mengambil air sembahyang
atau syarat daripada berwudu, yaitu mengetahui akan segala fardunya. Jadi kita sebelum berwudu, supaya wudu kita itu sah, kita mesti mengetahui akan segala yang fardu di dalam berwudu, atau yang disebut dengan rukun di dalam berwudu. Yang keenam, jangan mengiktikadkan yang fardu daripada perbuatan air sembahyang atau berwudu itu sunnat. Jadi waktu kita berwudu itu jangan dipadahkan basuhan kita dalam berwudu itu adalah sunnat. Bila kita memadahkan basuhan umpama muka, muka itu kan wajib. Jadi basuhan muka itu yang pertama lah, itu adalah hukumnya wajib. Nah, jadi jangan dipadahkan sunnat. Kalau memadahkan sunnat, maka kada masuk syarat. Nah, bila kada cukup syarat, wudunya kada sah. Nah, jadi kita mengetahui dulu lah nang wajib, nang fardu, ya kah, di dalam berwudu. Kemudian apa nang kita perbuat, apa nang kita basuh di dalam berwudu itu, ya kah, sebarataannya wajib. Cuma satu aja nang sunat, yaitu telinga. Kemudian yang ketujuh, syarat kita mengambil air wudu itu dengan air yang suci menyucikan, seperti yang tersebut hukumnya. Artinya banyunya itu kada boleh ngaranna bercampur dengan sesuatu nang suci, nang marubah banyak, ya kelak. Nah, lawan banyu itu deh. Nah, contoh seperti banyu lah kita buati gula, maka banyu itu berubah menjadi manis. Nah, jadi banyu gula itu kada boleh dipakai gasan berwudu. Itu kada menyucikan, cuma suci aja lah. Banyu itu suci, cuma kada menyucikan. Artinya banyu gulanya itu suci, ya kah? Nah, artinya suci, boleh apa ngarannya diminum, boleh banyunya itu. Cuma kalau dipakai gasan berwudu kada boleh. Nah, contoh lagi seperti banyu dibuati apa? Belau. Nah, warnanya berubah menjadi biru. Nah, kada boleh banyu belau itu, bercampur belau itu kita pakai gasan berwudu. Contoh lagi banyunya itu kita buati apa? Minyak harum, atau kita buati kambang. Nah, maka banyu tadi berubah menjadi harum. Nah, itu kada boleh juga kita pakai gasan berwudu. Ada sah wudu kita. Nah, jadi banyu air yang suci menyucikan ini adalah banyu mutlak. Nah, banyu mutlak tuh banyak semalam, banyu sungai, ya kan? Banyu sumur, banyu laut.
banyu hujan, selama banyu hujannya itu kada dimasuki oleh najis. Nah, kemudian inilah 7 syarat pada wudhu yang sehat badan. Nah, jadi ini nang 7 macam ini biasanya orang nang sehat badan. Yang ke-8, di dalam waktu. Jadi syarat berwudhu itu di dalam waktu, artinya masuk waktu. Inilah syarat pada wudhu yang senantiasa orang itu berhadas. Contoh misalnya orang ini selalu keluar misalnya darah atau keluar bakami kada tiis. Nah, maka orang ini berwudunya itu mesti syaratnya masuk waktu. Nah, sampai waktu. Jadi misalnya di orang ajan lah masuk waktu, sudah sampai waktu johor. Misalnya johor. Nah, masuk waktu. Nah, lalu inya umpama inya kada tiis bakami lah, atau ada misalnya keluar sesuatu di duburnya. Nah, maka itu dibersihi dulu. Imbah dibersihi, kalau misalnya kemihnya itu misalnya dikhawatirkan keluar, maka kemaluannya itu mesti dibungkus. Nah, tutup. Supaya apa? Supaya banyu kemihnya itu bilanya titiknya mengandung dibungkus itu. Nah, kada apa-apa kena minyak kita sembahyang, kada apa-apa. Nah, supaya kada kena pakaian, kada kena selawarnya titik kena. Nah, kalau kena selawar kita menanggung najis kena. Nah, jadi mesti di umpama darah kan umpama pakai pembalut lain sebagainya. Nah, habis kita bebersih langsung berwudu. Nah, langsung berwudu. Nah, kayak itu. Langsung kita sembahyang. Jadi berwudunya orang nang berhadas ini, senantiasa berhadas ini kada boleh berdahulu nang kayak kita sehat. Misalnya 10 menit sebelum sampai kan berwudu. Nah, itu kada boleh. Jadi syaratnya ini orang nang senantiasa berhadas ini masuk waktu dulu, sampai waktu ajan. Nah, hanya kita bebersih lah, hanya kita tutupi, kita balut lain sebagainya, hanya kita berwudu. Jadi berwudu itu berdudi lah. Jangan kena berwudu berdahulu hanya berbasuh nang membersih, jangan tak ulai. Karena wudu itu batal kena bilanya kita mengulai kemaluan. Nah, ya kalau semalam kemaluan kita itu hati-hati tersentuh dengan telapak tangan kita ini atau perut jari. Jadi pian hati-hati benar nih lah. Kalau pian itu sudah berwudu lalu memasang selawar atau memasang lapisan dalam, itu hati-hati tuh, jangan pina dijapai-japai patuanan lo. Bilanya terjapai lawan ini batal wudunya. Nah, wudu basah. Nah, itu. Nah, kalau kita misalnya mencapai kemaluan itu batal wudu, itu otomatis sembahyang kita itu apa? Nah, kada sah. Nah, jadi dibersihi dulu. Nah, hanya baru wudu. Nah, namun kekuatannya
wudu orang nang senantiasa berhadas ini kekuatannya kada sama. Kalau nang kita nang sehat ini wudu maghrib nih kada batal kan, kawa jadi bawa isya pulang. Nah kalau orang senantiasa berhadas ini kada kawa sampai sok waktu kacol beresihi pulang. Nah itu caranya. Nah tahu yuhi bang, nah cuma sabar, pahala. Nah nya seberataan tuh dalam agama tuh ada rukhsah. Ad-dinu yusrun, agama kita ini mudah. Nah gitu. Nah kemudian kalau kita garing misalnya kada kawa karena banyu rawa. Nah kabeh sembahyang tayamum. Nah tayamum. Kemudian kalau kita misalnya kawa pakai baju atau tayamum sembahyang kita itu kita jamak lah. Jadi orang nang garing itu boleh sembahyang itu dijamak. Nah. Dan misalnya kita garing itu misalnya pusing mau kepala nih, ada kau bangun ngalih, cuma wajib sembahyang nih. Nah kayak apa caranya? Nah sembelanya masuk johor kita berniat kena aja johor nih ku jamak takhir kena. Jadi menggawi johor dibawa ke asar jamak takhir. Nah jadi kita menggawinya nangaran kita garing kan kada tapi kawarancak bebangun. Caranya itu lah ini yang pernah disampaikan lah ke Bah Guru Sekumpul sidin melajari supaya kita orang nang garing nih nang ngalih bebangun ya. Kalau ada kawarancak bebangun uyuh pusing. Nah menggawi asar itu lawan johor tadi jamak takhir. Anggap misalnya jam berapa misalnya maghrib itu jam 6:30 Bapak, anggap 6:30 misalnya, berarti jam 6:30, berarti jam 6 gawe asar, gawe johor. Jadi baudu itu sekali aja. Jadi kada lawas limbah manggawi asar lawan johor tadi maghrib. Nah sampai maghrib jamak takdim ulang. Artinya isya digawe di maghrib. Nah masalah jamak ini kan kita sudah belajar semalam. Jamak itu ada jamak menjamak lah. Ini kada berubah rakaat nih lah, tetap nih johor 4 asar 4. Jadi digawe itu asar 4 johor 4. Ini jamak aja, menjamak karena
menjamak ya, kalau dalam satu waktu itu 2 sembahyang digawe menjamak karena. Nah, kalau kita dalam perjalanan tuh ada rukhsah, ada ngarannya jamak qasar. Lah, ada jamak qasar. Nah, jamak mangqasar ada jamak lawan qasar 2. Nah, jamak qasar ini itu nang 4 jadi 2, zuhur 2, asar 2. Jadi 4 rakaat ya dalam satu waktu. Jadi terserah aja menggawinya hendak jamak takdim atau jamak takhir. Kalau aja jamak takdim berarti gawi zuhur dulu. Zuhur 2 rakaat, imbah tuntung berdiri qomat hanyar asar 2 rakaat. Nah, ini ngarannya menjamak lawan qasar, jamak qasar. Boleh juga dalam perjalanan itu mangqasar aja 2 rakaat, belenya tolak sampai waktu johor singgah bejohor berapa 2 rakaat aja, 2 rakaat tuntung bewirid berdoa tulak pulang. Kena sampai umpama anggap misalnya sampai di daerah, anggap di Kintab misalnya, arah ke Batu Licin sana, sampai asar singgah pulang basar berapa 2 rakaat. Nah, tuntung perjalanan, tuntung sembahyang 2 rakaat bewirid berdoa tulak pulang sampai maghrib gawe maghrib berapa maghrib 3 rakaat, jalan pulang sampai Batu Licin isya 2 rakaat. Nah, itu ngarannya mangqasar. Mangqasar aja cuma singgah terus. Nah, misalnya kada menjamak, kada mangqasar, kada jamak qasar, boleh tamam, bagus lagi juga. Ya sampai johor bejohornya 4 rakaat tamam. Nah, bagus punya awak. Sampai asar sehingga pulang basar 4 rakaat atau berjamaah misalnya kan. Nah, cuman yang jelas dalam agama kita itu ada rukhsah, ada keentengan, ada kemudahan. Kada ada alasan kita kada menggawi itu. Nah, kalau garing tadi Bang. Nah, kalau garing ya kah jamaknya tadi. Nah, jadi asar 4, zuhur 4. Jadi sampai maghrib. Nah, gawi aja pulang maghrib 3 rakaat. Ya kalau jamak deh. Nah, maghrib 3 rakaat, kemudian isya 4 rakaat. Menggawi isya itu di maghrib. Nah, menjamak karena lah. Nah, itu caranya. Kalau kita hendak sakakali tadi, itu abah kudu sekumpul melajari itu. Nah, supaya kita jisidin sakakali aja sembahyang tuh. Belenya hendak mati hari kada baik. Ya kalau daripada nang ulir ditilam garu hendak lapar parut makan ya. Mbah makan habis saja tang 2 piring. Mbah yang kada. Nah, ayo pian mati dalam keadaan meninggalkan kewajiban, maksiat matinya. Hati-hati kita. Mati dalam keadaan maksiat kepada Allah. Kenapa? Kewajiban ditinggalkan. Selama masih kawa lah, selama masih kawa. Kalau nang sudah nang kada badaya lagi itu lain loh, kawa lagi itu.
Kita ini selama ada kesadaran, ada akal masih sadar masih. Bini beparak pinandu aja. Kalau pinandu lah jangan bini. Pinandu benar aja lah ya kalau. Berarti akal itu masih sehat lagi. Amun diparake gini. Pinandu lah banyak. Gak ada ya. Iya nang kisah arwah Baguru Bakri itulah garing, pura-pura banget garing, tawari makan sate kada hendak, tawari ini kada hendak, tawari nang wadah ini kada hendak juga. Ben apa aja nang bini hendak. Pais ya. Pais apa aja nang bini. Pais pisang kah? Ada. Pais nangka kah? Ada juga. Mbak pais apa? Dan benar cerewet ya. Nang bini ini punya penyarikan. Lawan laki nih rupanya nang laki ini pura-puranya ya kalau pura-pura banget garing hendak mau manggawi nang bini ini nih. Mbak pais napa aja jadang bini jangan cerewet-cerewet. Pais napa hendak? Pais tahi ya. Pais tahi rumahnya nang bini kayak apa? Mau makan kada ada dalam sejarah nih maulah pais tahi nang ada tuh pisang lawan nangka kada janang laki ulah akan ha tampolo lior ko hendak kalau kok ulah habis umur janang laki penyasalan nih kamu kena kada mau ulah akan hujan nang bini kemana mencari kemana mencari. Nah kamu haja-hajan situ aja nyuruh bini nih hajan lakuin mau behira madakannya mahuat parut nang bini ini kisah aja lah jangan tapi serius pian. Nah ringkas cerita ada lah mau ulah akan naik nyanak nang digawin nang laki mahir aja nang laki nang bini konek cerewetnya iya pemamayan penyangitannya iya sampai aku gering lagi disarikinya aja masih. Nah jadi mau ulahakan madakannya hakun juga hujan nang laki mau ulah jangan hambar aja manis-manis mau ulah. Mau ulah akan naik aduh ini merasain nang bini nih buatnya gula aja banyak jarang mau masuk hujan nang bini abahnya masak deh aja angkitakan jangan laki diangkitakan naik diangkitakan sudah aja nang bini panas lagi tuh aja jangan laki dinginakan hulu aja sudah lawas dingin bebas koyak akan janang laki pulang umat janang bini nenek sarabanya nenek koyak akan dia. Nah dingin sudah koyak janang lakinya racik akan dia pulang. Racik akan dia racik akan hujan nang bini sudah pakoyak sudah dingin sudah nih nah beracik sudah tinggal menyuap aja lagi hujan nang laki bilang rasayakan ya. La ilaha illallah. Ibong pian ya Allah berkah Abah Guru Bakri. Mudahan sini dapat rahmat Allah Ta'ala. Wali Allah Ta'ala tuh
bahari lagi hidup arwah Mbah Guru Bakri toh. Bila sidin bacaan di sembilal tuh kan, sidin ini ketujuh beloloco. Kadang tuh kayak ada kayak vulgar, kayak porno, kisah loh. Macam-macam kan masuk nih. Pada akan orang ceroboh lah, pada orang pelawak lah. Sarah ya sidin, niatku sebuting aja sidin. Nah, menghibur orang supaya hati orang senang. Bilanya hati orang senang itu ilmunya masuk, nyaman, pikiran kada mau, senang orang. Itu jangan niat guru-guru tuh. Jadi munnya ada guru kalau berceramah balaloco, ada kayak itu tuh jangan disalahkan, jangan dibadahkan pelawak, jangan. Ada boleh. Niat orang tuh kada tahu, niat orang kada tahu. Itu bang buktinya. Nang dihina orang, dicaci maki orang, dibadahkan orang pelawak, dibadahkan orang ceroboh bacaan. Lihat Bang. Jadi orang-orang wali ini masing-masing ya, kalau metode dakwah itu masing-masing. Jadi hati-hati kita orang awam nih, hati-hati ya kalau apalagi waktu almarhum Mbah Guru Bakri itu masalah kayu dulu kan, kayu ulin itu murni sidin nukar itu gasan pondok pesantren, gasan asrama, gasan musola. Tangkap orang, ya biar itu apa sih, masuk penjara boy, dalam penjara sih Din. Nah, yuk bayangkan itu dalam penjara. Mbah itu sembah sidin di penjara, maelangi kemanakan sidin masih hidup lagi perguruan ulun tuh, Guru Haji Mursidi. Kemanakan sidin maelangi ke penjara tuh menangis melihat tuan guru. Ayo biar dalam penjara, tapi biar percayalah kada lawas wae orang nang maulah menangkap sidin orangnya kan lawas dari sakit meninggal dunia orangnya. Jadi menangis kemanakan sih itu menangis. Jadi ujar arwah Mbah Guru Bakri, jangan menangis. Kada usah sedih melihat aku dalam penjara nih. Kada seapa-apanya justru aku ini lawan perjuangan Rasulullah. Kalau Rasulullah yang sampai dia hendak dibunuh, kalau aku kada apa-apa sih. Jadi waktu saya dalam penjara tuh pian betapeh baju kaos kopiah banyak orang berhubungi. Untung orang nang di dalam situ ya Allah, awak ilmu dapat mas sambil majelis. Nah jadi kita makanya di antara orang nang ngalih matinya beiman, dan pasti orang tuh matinya suul khatimah. Nah kayak benci dengan ulama, maitirat sangka jahat lawan orang-orang wali, orang soleh. Nah hati-hati kita tuh. Karena darah ulama, darah orang wali maginnya itu adalah racun nang membunuh orang kita. Nang paling bahayanya apa? Matinya suul khatimah, ada kau beriman matinya. Nah ini bahaya. Nah imbah arwah Mbah Guru Bakri tertangkap. Maaf belum lah, ini kan ada bapak juga nih kadang-kadang ada pak. Dasar memang kayak itu riwayat sidin, perjalanan sidin. Imbah tertangkap. Nah banyak di antara jemaah ini itu bang,
ada nang kaini arahnya, ada nang kaini majelis bakurang bisa Bilal itu. Orang beranggapan dan sebujur kayu itu legal, kayu itu. Lalu prasangka orang nih banyak yang kado bagus. Oh, guru bertukar kayu berjual. Nah, hati-hati itu biarlah. Itu kisah sedikit ya Allah. Sedikit. Tapi Allah membuktikan ya Allah. Nah, nangaran benar itu benar menampakkan Tuhan. Kalau nya sidin tuh salah lah. Kadu mungkin haul nang ke-13 tuh itu usianya. Kadu mungkin sampai ke-13 dia haul bakaramat sidin tuh. Wali lagi hidup tuh udah wali. Nah, kenapa jadi tahu kayak itu? Nah, kayak ini kisahnya. Di Alu-Aluh itu kan ada ngaran sidin almarhum tuan guru Kiai Haji Bahtani, Guru Bahtani. Sebenarnya Alu-Aluh. Nah, sidin dulu kisah. Hadiri sidin majelis nyambut abah-abah Guru Bakri itu. Sayangi, hormati sidin. Cintai. Kenapa? Guru ikam tuh wali. Nah, kalau orang tuh wani menyambat tuh wali, berarti orang tuh wali kada? Wali juga. Guru Bahtani Alu-Aluh, nang kayak guru sekumpul suaranya tuh nah. Wali Allah Ta'ala. Karena la ya'riful waliyu illal waliyu. Seorang itu tidak akan mengetahui orang tuh wali kecuali nya tuh wali juga. Nah, jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala meninggikan derajat ya Allah. Meninggikan derajat, memberi rahmat nang luas. Ya Allah, Allah makan tinggikan derajat kewalian sidin. Nah, almarhum Abah Guru Bakri. Abah Guru Bakri itu luar biasa pian jasanya. Bisa Bilal tuh. Jasanya Bilal luar biasa. Nah, bukti karamat Abah Guru Bakri itu, bukti karamat lah sampai saat ini nah. Tetap suara sidin tuh terdengar. Ya Allah, nyana maghrib tuh. Allahumma ya daimal fadli 'alal bariyah ya basital yadaini bil 'atiyah ya sahibal mawahibis saniyah. Ini perkara oleh Allah Ta'ala. Nah, jadi orang berhadas tuh kayak itu caranya adalah caranya kayak itu. Sama aja kalau orang yang berhadas itu misalnya anak baca Quran. Nah, sama aja tak? Sama aja. Berasihi bodoh ya Allah. Nah, baca Quran apa mana deh. Nah, kemudian adapun fardu atau rukun pada mengambil air sembahyang itu 6 perkara. Pertama, niat. Niat. Yaitu hendaklah diniatkan oleh orang yang mengambil air sembahyang atau orang yang berwudu itu tatkala membasuh mukanya. Napa biasanya kita baca nawaitul wudu'a fardhan lillahi ta'ala. Sama aja itu atau nawaitu raf'al hadasil asghari fardhan
alayya lillahi ta'ala, fardhan lillahi ta'ala. Nah sama aja tak? Artinya sahajaku mengangkatkan hadas. Hadas apa? Nah hadas kecil. Karena orang yang kada berwudu itu terbilang berhadas kecil. Jadi kalau orang sudah berwudu, orang tuh kada lagi disebut berhadas kecil. Atau barang sebagainya daripada segala niat yang sah dibawa dengan niat sembahyang. Nah itu. Karena kita biasa, ya Allah, saja aku berwudu fardu karena Allah Ta'ala. Nah cuma mengandak niatnya itu lah pada ketika membasuh muka. Nah waktu kita membasuh muka nih, pas banyu ya tak kena muka kita. Nah, jadi kita berwudu nih kan, maaf lu nah, misalnya kita berwudu. Nah kita nih kan manu banyu nih kan kada di muka kayak ini, tapi mulai atas. Nah, jadi pas banyu kita nih kena lah salah satu daripada muka kita ini, di situ kita berniat. Nah, sahajaku berwudu fardu karena Allah Ta'ala. Nah, gitu. Nah jadi yang pertama, niat hendaklah diniatkan oleh orang yang berwudu itu tatkala membasuh mukanya. Jangan tadahulu niat pada mengandak banyu di muka, atau tadahulu banyu pada niat, kada sah. Jadi beumbai tapa imbai pas banyu sini nah, sama nah kayak kita mandi wajib tuh sama. Kita mandi wajib tuh sama. Ya lah, kita mandi wajib tuh salah satu di anggota kita ini karena banyu, di situ boleh berniat. Kita membasuh tangan kah? Nah, sahajaku mandi wajib. Nah, kayak itu kan kada apa? Atau sahajaku mengangkatkan hadas besar sekalian badanku fardu karena Allah Ta'ala. Atau sahajaku mandi wajib fardu karena Allah Ta'ala. Sama aja toh. Nah, apabila mandak niat itu pada ketika banyu itu mengenai salah satu daripada anggota tubuh kita, atau salah satu suku daripada anggota batang tubuh kita. Misalnya kita mengubuh di kepala, berarti waktu banyu karena kepala ini berniat kita. Apa niatnya? Karena kita mandi wajib, berniatnya wajib. Nah, sahajaku mandi wajib fardu karena Allah Ta'ala, itu ringkas itu. Atau kita berwudu, sahajaku berwudu fardu karena itu nang ringkas. Kalau nang panjangnya kan sahajaku mandi merangkatkan hadas besar sekalian badanku fardu karena Allah Ta'ala. Cuman nang ianya benar, nah sahajaku mandi mengangkatkan hadas besar. Nah, itu diperhatikan, berwudu mandi itu sama. Jadi tak imbai kada boleh, tadahulu tadudi kada boleh. Nah, misalnya nang tadudi ini kayak ini, tadudi niatnya banyu badahulu, hanyar berniat, nah itu lain. Nah, gawi badahulu hanya niat, jangan. Nangaran niat tuh qasdus syai'i muqtarinan bi fi'lih, menyanghaja sesuatu perbuatan beumbai lawan gawe. Nah itu. Jadi waktu banyu dari muha sahajaku berwudu fardu karena Allah Ta'ala. Nah, dan jika ada yang mengambil air sembahyang itu senantiasa berhadas, ini orang nang berhadas tadi nah, maka hendaklah diniatkan nawaitu istibahatas shalah, artinya sahajaku mengharuskan sembahyang fardu karena Allah Ta'ala. Jadi nawaitu istibahatas sholati fardhon lillahi Ta'ala, artinya sahajaku mengharuskan sembahyang fardu karena Allah Ta'ala.
dan wajib pada yang mengambil air sembahyang itu menyertakan niat pada hukumnya daripada membasuh mukanya, ya kan? Hingga membasuh kaki, dan jangan membawa suatu yang membinasakan niat, yaitu seperti keadaan murtad atau meniatkan memutuskan wudhu di dalam hati, misalnya lah ada wudhu nih, wudhu, nah basuh muha sudah, basuh tangan sudah, imbah itu di dalam hatinya nih, ampikin aku wudhu ya, nah itu ada boleh. Kalau ada tegeretik kayak itu lah, misalnya kita akan wudhu, sekalinya hujan pena lambat, ampih ya aku wudhu nih jar hujan, nah itu harus diulangi wudhunya. Kalau ditarusakan kada sah wudhunya. Nah, jadi niatnya itu apa? Jangan bercampur nang merusak nih niat wudhu itu. Nah, jadi diusahakan kita berniat berwudhu itu sampai kita membasuh kaki. Ya kan? Gawian wudhunya nih aku membasuh muka nih, niatnya apa? Ini berwudhu nih. Nah, basuh tangan, wudhu juga. Ya Allah, niatnya lah berkekalan, ya. Nah, oleh karena itu waktu berwudhu itu kita makruh, bahasa kita pertama berpander, ya. Karena mungkin kita berpander, kita berwudhu ini kamu sudah ada fokus lagi makruh. Nah, apakah lagi kita berwudhu ini berpander kada? Cuman mengelamun sampai membasuh mukanya lihat berapa kali sudah, ya kan ya? Oh, ke sana kamu pikiran. Nah, itu makruh juga. Jadi berwudhu itu sebenarnya niatnya itu berkekalan, ya. Berkekalan sampai apa sih? Sampai membasuh kaki. Jadi kita pilih yang basuh satu orang ini, aku nih wudhu, ya Allah, gawian wudhu sebenarnya, ya Allah, basuh batis. Nah, kemudian yang kedua membasuh muka. Jikalau 2 muka atau 3 muka atau lebih sekalipun. Nah, jadi muka ini, lah muka nih. Kalau muka orang itu misalnya, ini kita kan pada umumnya sebutnya muka nih. Ada yang ini mukanya 2 atau 3 mukanya, maka yang sebenarnya itu wajib dibasuh. Jadi yang kedua membasuh muka. Nah, jikalau 2 muka atau 3 muka atau lebih sekalipun, maka hak bujur muka itu antara tempat tumbuh rambut kepala yang berada dan kesudahannya di bawah dagu dan di bawah rahang. Nah, jadi wudhu ini kan mulai sini wudhunya kebiasaan tumbuh rambut. Ya, tumbuh rambut walau ini bersulah sampai setengah sini, tetap di sini juga. Nih maklum, bisa juga suka kalau ke sini. Nah, berubah kayak gini. Berwudhu itu tetap di sini juga, kan mau di sini. Nah, tetap di sini juga. Nah, baiknya ini berwudhu mulai di sini nah. Nah, jangan ditapakkan permukaan ini doang. Jadi dari atas, nah ini jangan diangkat lah, jangan diangkat masumukannya. Nah, basuhan pertama ini wajib lipat, karena basuhan pertama ini wajib. Kalau yang kedua itu sunat, yang ketiga sunat. Kenapa? Jadi 3 kali supaya sempurna.
menyempurnakan. Cuma wajibnya pertama. Jadi biar wudhu itu cukup sekali boleh, asal itu impor. Jadi diperhatikan sini ya. Nah, di sini. Nah, sampai ini nah, masak telinga. Nah, sampai ini apa ini? Ini wiham, rahang. Nah, sampai bawah dagu. Jadi wudhu itu sampai di sini aja nah. Di sini aja nih. Di atas sebarang nih. Di atas dagu. Ini dagu di bawah ini. Di atas ini wudhu, ada wudhunya. Ya kan? Nah, nampak yang laput. Jadi ke sini. Jangan sampai bawah dagu nih, rahang nih. Sampai bawah dagu. Nah, itu jalan. Di bawah dagu dan di bawah rahang. Nah, bawah dagu. Nah. Jangan di sini jangan. Di sini ada. Nah, ada sahunya. Sayang kita punya wudhu kada sok sembahyangnya kan. Dan hadirkan antara dua telinganya dan pelipis itu daripada muka juga. Nah ini pelipis nih nah. Nih. Nah. Ketikilan telinganya nih. Nah itu. Nah kemudian dan wajib membasuh segala kulit muka yang lahir dan rambutnya. Wallahu a'lam bishawab. Nah dengan situ dulu lah. Tahlal untuk itu di akhirat nanti berkah. Mudah-mudahan apa yang kita baca ada barokahnya, ada manfaatnya. Mudah-mudahan kita berkah dosa diampuni oleh Allah. Dosa maafkan kita guru kita muslimin dan kita selamat dunia akhirat, kebaikan dunia akhirat, kemuliaan dunia akhirat, hidup beriman, mati beriman, bertakwa, mati husnul khatimah, masuk surga begini hisab, dapat syafaat Nabi, dapat syafaat al-wali. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Ya Rabbal alamin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين فرج عنا المسلمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي وصحبه وسلم. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Alhamdulillah.